marisera betu gushira tarehe 5 bakarithia rero nyasaye ubuya bwa bwarore kaniro mucho mantini gaiga watulindire ko marisera asirete tarehe 5 bakarithia ko rero o twere rugoro nyasaye ono iga kama so kitore ichiko elinde merogeri ya yagendere yose twanyibekire sama wakao uturaye bunura arore kyagere nayo munyakiro kwa monene bintu byo stata nyasaye nyasaye bwa mabere okoro kumanyara inyarira abantu bakurukingira n'etigari goja asenge jo bawo tubwa tshimiro muri mu ngiro marisera manti nyasaye baike biya n'abana bayo bari bino mu kamanti bari bose bawo tubwa tshiyese bawo kolegaje waba bekire sama bokaya okoro gwanja kwa ho turi go kumetera byose to gotike amaketo akubori kibaike ngorari tore kuretero burayi waje sokere to mu ngo to igwe ngo koranje ase yeta ya tata mwana na mwana taratibu amina ono tu ariko nyora ba murama kwa bia kwa murama le ntaba mura ko bika para sera ko sindage
n'omuchango turaye ase igo bari baiki bari baikire igo togocha gaiga ntobwati upagusi goso ouko nabwate omoiri oye gose mantini nabwate bonsi nabamo bon igo tokoigora amatanga iga tiga torete bari bamwabo mantini bonsi piga iga abaikira bakabamura bamwabo baiseke bamwabo abamura bamwabo kigego kubera rero kererese mbi yake bono bari bamwabo mantini bonsi pi baiseke bamwabo tarige twateba ng'abo omongi noyoga igese tore nabange bari nchugo chango mwezi igo nekero pakomongi na bunsonga atamaeti ng'ana bundangereti enateba abantu bamwabo mantini bonsi gose bamwabo marisera inka tariko rusobo inchu mwensi piga igase ebicha bakogembo mbona igure ng'akeregese na bunkorangeri mogakogembo tene naga nchuga akimorobere mwensi pi igo narito chagete koigora amatanga inchu mwensi pi ndocho taro ikira robera iga mwensi pi ebiche babwate iga agotira robera agotira iga orioreka abantu twarangeri bonsi pi nabamwabo marisera ntopagweti gose garu omomanyi gose garu bonsi pi nchugocha mwabwatu video gaiga igo narito chagete koigora amatanga marisera nabwata abamwabo naenda abange abande mbari ichire nyomba ase ng'encho y'abageni bekeraini mwensi karibu abamwabo mantini gose abamwabo marisera nka bonsi pi babwate video buya salute imoki amagoko iga musaliuti omoyega mwensi pi tosabero tenena igo tosabero toigorere yami tusabe omwanchwa ton Kristo Yesu ayorenkereke na ndobogima ene mambi abene tolense ebiri yemete asenge chama kwiri oyo to marsea na bakorara lekerara na mwenga monere Roche Rasaro na wata bana bamwabo anjete muna twante marsea martara Mariam ba wete ba wechanda ba koma no monene ba teyo monene ngai kware kero mano mtakora no yo mitakara rete na omwenga monere sesenie familia ye sesenia bai baye kubwa mono ekere meroberia yandrete ere buya ke atwa sabira makasi taksemetorito. Thank you and God bless you. Mbia mono abana abamwabo entonta manyeti ababate nena tato mwaba naro tigarete nono yomo ababate nena bonsi pichi yanko taiyo mbia mono bono tuarure gepindi igo twaigoira amatanga tigatoche abana babo tari abana ba mantini gose abana ba marisera abana bari baikira tari makinga yaenda gochi inchugo abana bonsi pi baba tari maki na bababo abo yaro na bababo gembo onde bwansi oro mwano omarisera ayetanga na gocha muno chete igo ayoyo gotirimbo koyo na ya bosire inchugo cha ni nuntageta aje korati ge birogo abana baba bonsi pi abana ba marisera ntopa gweti na waboyo nyaura no bakoruita rero goro omochioyo no manene nchumwe sipimo bwatu ebicha bono iga bana balimba ko bamanya bagocha korora ebicheri bamanya ko manya ngandoche abana ba minto mbarengo nchumwe sipi nchupaka korurogoro abana bake
abana ba Marisere barabe none chiribwe 30 nimaete omochio oyo biya nabo konyora abande mbabwatire nyomba ase okogenia abageni gaki abake baikire mbako bari present gaki mokingoro igango okoboko mosariuti omoyega oyo omotiga asabe. Tata nande Nyasaye ito twachira sora sinsechi tokoinga mbiyamana asenge kyo kyoma mbiyamana asenge cheri tukeliga ligi yako weli okoiburwa Nyasaye ito twachira sora togosaba toremie nakubamana togosemeria asenge chogosira wanti yaito atoremie atogosemeria muna bana bawo Nyasaye ito pakonya bune family ikera twasabira setere Yesu motore mbiyamono mokaga ng'abana b'omochioyo nabo bang'anaiga nabange nkagerete twaigoiro amatanga koru nyomba bono tiga tosuke oyoka togoteki tumanye ng'a abanto barure kere kenyoro tiga tonyore omonto oyomo koru itare oyomo koru riagongera oyomo koru nyansara onde koru nyamasege onde oru tendere onde oru rianchogu onde oru mang'ere onde oru eburi ebinyore ebinarangeri inchunu mwensi nakende natuma munayemere ni oruete mang'ere yanga gwatenenira igo nerechesta gaki tokomaki gose ebinyoro nonde oru magi mamate ntubwate ebiasara koru magi mamata inchugocha robera iga gaki magu bachire biya ebinyoro binde mbiraika gaki nara abantu korukera ase pake inchwa ayanga yoko rutali eburi ayata inyansara onseri toikoru nyansara imoma eti binyoro moruete gaki ke ama ena abantu barabata maeti ebinyoro baruete paka itarero nateba bari barure ebinyoro ao nchugaki mang'ere maya abaire represented eburi noera nyanda noera mosiekerero mogako yochire nenyimbo otemire gabogete mambia inchu gaki ganyake mbare arure koru paka nyamiobo kenyoro kende natume binyoro nebinge ganyako manyako bake bichamusi no gembo yani inaye nkobirika bikore twa igoire amatanga mbia bekera ini mbia mono maba kwananiri sariuti omoyegango sariuti gaki basariuteri gaki abantu baminto batemire koboka tusabire twamini mutongi tata Nyasaye uri iguru twanyoreri bagaturangerie riete ria bono mambia itangani twakire turabanya baba nene tugusaba kwaberu kurwasure rogendo rwa Marisere rwa eriro munene mbia mono kurwa kwa murangeretie watwegereire chigikibere nenu statu itori iguru abageni bale chinchera gocha komoenia ubaraene kabara turakuru munyigo Marisere ntororo koboko kwao isi ama Kristo motori ito nasabire mbia mono gaki abantu baminto mwabogete mambi gakirendo oyo konyoru ogocha okuoma na momotebi gaki iganyoru ase eng'encho ye program tiga togende chikanisa chieito ntobwate chikanisa ao ntobwate n'abarandi be chikanisa ao ntobwate SDA ntobwate Catholic ntobwate PH ntobwate Full Gospel ntobwate Maranatha chikanisa ekyo ondoro oko represent kanisa ende yonsi muno oyo koru ali nyansa ngakibone kanisa eri yae koru kutata eri ngumbu ali SDA nchugo chote chikanisa omo Catholic mo SDA kaki nchugocha nona etene na represent chikanisa omunyakero gombiya mono munyakero go aroberetie ebinto biya nayo nye gwachicha ase eng'encho gwancha okuya
obwatie muno okoerekeswa na ashas tubwata una bono natebire ng'a onye turi administration tokora kende gionsi eru ekwende emeri ne administration una nanye bekire igo aba director muna bararia eri neema yabo ekero nayo rabe no choto tebi naye factory o tenenete ekero goso maite na beko bo so kwekero gonya kwa rusiwo bono ntagete goteba kwasoma kurumotwa ere bonere rikirarie family muna bone family eri aria yani karansa kubwate kana muna barika nechigari kyasore kupaki gunchirari nkirembe nare gotea batereba baito ntotageti mokoro obstruction ya se parabu gotomanda abago chororo nabo konyana ari wasukumiru kwarure kurwabu beke gari asawo gokoranga tori gotange nchira naye ba minto kora masikani ebeka asota keire koba konyo munyakiro gamanayo twanyorire aba n'abanyakanisa baito baikire gaiga salute gaki mbiya mono tusabe nare gosaba togororo kasi nchu sawa. Tusimame kwa ajili ya maombi tafadhali. Tusimame tumusike Nyasaye gosaba tule sawa mwana no moikoma chenu byamana Kristo asinchoro monge bwa mabera byamana asinchiri tuko dali mpesa twagotumira yagera bwakya osogwa twanjira twikira asincho korara kwa mwana minto malisera lakini asincho bwatobu ya no bosera go justule yagerere bwakiri byamana litangana ya mabera yepara watokonyire bakatwikira siki gwandike dali ntutweka Nyasaye ito muganda omaneno bwatomoyo goche kiwandike iga asincho je gotinyi director mariga banene koranje oba mabera yepara anda obo wanchirwa wetani timbera na pata yeli tukwekera twakulire Yesu Kristo kero yomekera kogenda ogende na kero yo muito yamana sincho komiti yagende kurubirio moroberio madam naso itokoranje obasini anda obagate korengana munora arabia tukwe Kenya sama gokao data koranje otene namo nentu utosini muna abana bao utwagate utubisasi mbabachiao wetani ansoto basemere wetani timbera para ibali babere Nyasaye usiransa semesa katikati uganya namangana arara makong naso itokora nche linda malembo bo manyinga tabasa kwiteka Kristo muna aretegete mwaka 2007 wetani onsi ubwanjani barorekane na abana baita sibakare na abayiboli baitu nabasane baito urubo ndio buya ubagate babise munango kikobise bicucu byaye ujabu aho bonge botoisane wanja kwago kwa kali chiskuru korancho baseni bali college university secondary primary kwega kiyegera nkong yechuguru bachigana takomya karinali Yesu Kristo tubalendere nando bafingiya obagate kiminali kyasoire sikuru yamachini asoire Nyasaye koranja sire tali aho Yesu abana aba baito obayirera tarama na barabwo entumuna abayiboli baba nentutobo ngaini obole turabarerere buyabwa obutuisane kwancho konge kokoreka saya siamabira Kristo mutolia amen. God bless you. Biamono wageni pomongina tera obatenga biamono na karibu sana bono tutaete kuminyoka se kwaye kuruna senti Gabriel gesaba kwa karibu asogotera ibange bwanga singinju tokumnyoka chinsa tokumnyoki fata gara nchiragocha eko gero mongina marisera emise gokorwe nene bageni barure chi semo chonsi karibu bageni barure tabakase oyo minto marisera konyamenyete karibu sana aigu ngamwaikire karibu gesaba kwa Ani kuna tu kuna ndika kakak, kita sekarang jago kuan aja,